Etia ami khan etu short clip bi alop dikhi loise. Etu kinika hoi kene attack kura time te, enika bomb phela time te kune video kuri thakise? Etu tu ami khan ajikali social media hoa nimite etu bi ami khan short clip bi etu bhal para dikhibole parise. Aro etu larai laga kotha tu hoile tu ami khan etu sob ami khan news report kura khan hoile bi etu koi kene ami khan huni ase. Ami laga side te ami khan Bible dikhi ase. Etu hi aro ami khan alop kotha kune jabole mon ase. Etu karne aji laga video te hoile bi kiman jon huni dibole apni khan ahi ase, sob manu ke welcome kuri ase de. Ami khan Bible te pa tu Matthew chapter 24 verse 6, 7, 8 te ami khan saile bhal para janibole pari ase. Tai laga disciple khan enika tai logote chipai kena ahi kena Jisu ke hudia ami khan yate Bible te bhal para janibole pari ase. Master, etu dunia tu hoile tu akhri laga din aro apni laga aha laga somoi tu kinika hoile ami khan janibole paribo? Etu hudia time te Jisu para jawab dia tu hoile tu, etu ketia somoi osor ahi ase, etu time te larai bishi hobo. Aro ekta raja, ekta raja la opor uthibole karne enika hoi jabo. Enika hoi kene suru hoi kene ahibo. Hoile bi prithibi tu khotom hobole laga mon chinta mon dukh nalagibi. Etu tu hoile tu suru laga ase de. Enika ami khan Bible te bhal para janai di kena ahi ase. Ami khan Christian manu laga life te Bible tu hi ami khan la rasta ase. Bible para hi apni ke mon tu hoile tu shanti banai dia aro apni moi ke healing kuri dia. Ami khan yate kinika asurit kam kurise bhal para janibole pari ase. Aro moi etu khan koi kene nathakile bi apni khan ki aro ki larai kuri ase ami khan bhal para jani ase. Etia suru kuri kene ja tu hoile tu, age tu hoile tu country ek larai kura tu hoile tu moi jana hisab para koi ase de, Ukraine aro Russia tu hi start kurise. Hoile bi tai jon bi enika kuri kene jai kene enika hoi thaki ase. Aro enika kuri kene Israel aro Hamas enika hoise, aro etia USA bi aro ahi jaise, aro Israel aro Iran enika hoi ja tu hoile tu ami khan sob manu para bi bhabna kuri ase. Aro Third World War tu hoile tu start hoise koi kene sob manu bi etu akhai kuri ase. Aro ami khan Bible te sai kene jaile Third World War, First World War enika tu nai. Hoile bi dunia te larai tu ahibo de koa tu hoile tu ami khan logote kisim kisim etia hunibole pari ase. Aro etu Bible te likha tu hoile tu ketia etu larai khan etu hunibo aro ekdum mathi khan hilibo aro kha loa bi napa, jaga jaga te enika log pabo, enika likhi kene thaka ami khan hi janibole pari ase. Etu para ami khan etu larai kuri thaka tu hoile tu ami khan sob manu bi pratna kuri thakibo. Isor para hi etu khan sob jitai dibo lagibo. Isor para hi etu khan sob laga opor te shanti rakhi dibo koi kene ami khan akha ase aro pratna kuri thakibo. Aro etu Bible kotha tu hoile tu misa nohoi. Larai tu hoile tu hoi fulfill kuri kene ahibole ase de. Hoile bi ami khan Bible te dikha tu hoile tu etu surubat ase, etu prithibi khotom hobole laga etu nohoi, enika koi kene ami khan janibole pari ase. Hoi, Bible para apni laga mon, moi laga mon, etu suru ase, prithibi khotom hobole nohoi to, enika ami khan mon dangor hobole laga bi ekta rasta ase. Hoile bi ekta rasta te apni moi bhabna kuribole mon thaka, ami khan dunia te moi mora laga bishi koi thake de. Apni moribole laga din somoi tu apni aro moi bi najane. Moi moribole laga somoi, apni laga jiwan jai jabole laga somoi apni bi najane. Oi, prithibi khotom hobole nohoi koi kene ami khan mon dangor hoi kene thakibole laga bi nohoa din ekta ahi ase de. Kile koile Bible te sob likhi kene ase. Apni laga bhal kam hisab para hi reward dibo na. Apni laga bia kam ki ase, etu para hi apni ke dikhabo. Etu koi kene ase. Etu karne etia larai tu suru hoi kene ase. Hoi, Bible laga kotha hisab te sob jaga te bi enika hi larai kuri kene ponjibole laga kotha hi ase. Etu te ami khan etu dunia khotom hobole laga, Aro Isor ahibole laga suru ase koi kene mon dangor hobo nalaga ekta ase de. Apuni moi tiyari kuri kene thakibole laga ekta somoi ahi ase. Apuni pra moi mura time te, nohoile bi apuni mura time te moi pra bhal bhal chaki kura pra salvation tu nadibo de. Bible laga kotha hisab pra moi koi ase. Kile koile apuni laga hisab pra apuni ke judge kuribo koi kene ase to. Hoi, ami khan pap khan bi shikar kuri loise neki? Hoile bi ami khan ekjon ekjon ke khemai dia laga kotha nahuna laga thakile, ami khan Isor laga enika morom tu ami khan laga jiwan te kinika ponchibole paribo na? Etu karne ami khan etia larai tu le tu start hoi jaise. Kishim kishim kotha bi huni kena ahibole laga din hoi jaise. Aro sob te bi morom tu komti hoi kena ahi ase. Bible te koa laga hisab te, moi ahibole laga somoi, akhri laga din ketia ahi jabo, morom bi thanda hoi jai kena dikhibo. Etu nishina apuni laga jiwan pra bi apuni bhal pra janibole pari ase. Moi laga jiwan pra bi moi bi nijor ke huti thake. Moi laga jiwan tu kinika hoi kena jai ase. Etu nishina ami khan laga jiwan te akhri laga din tu ahi kena ase de. Bible te koise, moi bar bar bi koi ase, etu suru ase. Suru ase to koi kene mon chinta nohoi kene bi nathakibi. Mon chinta hobi, apuni etu larai pra namorile bi apuni bemar simar nohoile bi accident pra kishim pra bi apuni laga jiwan khotom hoile apuni kuti jabole ase. Etu hi dangor kotha ase de. Etu karne etia larai tu le tu enika dangor dangor hoi kene jabole laga bi dikhibole pari ase. To kinika hoi kene jabole ase, etu tu le tu Isor pra sob jani ase, aro Bible kotha tu sob fulfill hobole ase. Hoile bi ami khan pratna kuri kene Isor laga icha kitu ase jani kene thakibole karne he tiyari hobo de koi kene moi laga mon te ki ahi ase, etu apni khan ke share kuri dishe. Kiman jon first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thaki na aro next video te log kuribo.